Salve família! Les manu Punga MC, Pika dos Pika! Antes nu começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha, deixa aquele like pa subir atenção na YouTube família, esquece família, sima bu sabe Pika dos Pika nunca ka te decepciona família. Família, spera ma nhos gosta. Kel-li é un bokadinhu di un asi ki sta ta ben. Ma más iti ka kel-li, más iti kel otu prósimu son ki nu tene ta ben sai. Nton, nu ta foka más na kel-la, bu ntende? Nhos pripara un des, un des, nton nu ta lansa dia 9, ok? Dia 9. Kenha ki kre entra na live pa ben da se opinion? Pui txabi la. Ma opinion válidu so kes opinion konstrutivu. El fla sta nhaku son ma bu fika me kel-la é po ben kaba ku friu di Suísa. El fla kel-la é pa ben kaba ku friu di Suísa. Kel-la é iti risku. Ka nu ben mo pedra, mo pedra, nhaku mo pedra. Priparadu pa géra. Nu nu sta mo pedra, priparadu pa géra. Nu ka sta mo karis no. Nu sta mo pedra, priparadu. Txeka mo frangu sta gosi, fudidu, mo pedra. Priparadu pa géra. E beat sta top. Ya. Vamos pui ganha. Kabesa assim, vamos pui prego. Vamos pui prego. Deixa prego, deixa prego, get sima assim. Prego não tá desejando só só felicidade, só só benção. Dja so bensu so so sucesso na se strada Ningen ka ten inveja di ningen li kes algen ki tene duvida Ningen ka ten inveja di ningen bon nos tudu nu ben di bai I si nu djunta nos é mas forti o no Si nen fika na diskuti algen ta ben ta Dos kabesa ka midjor ki un Ami ami N ta se orgulhu di tudu algen mo Di tudu ken ki ben di gatxu Ami N ta fika filis di tudu algen ki ben di baxu Di tudu algen ki ki ka tinha nada ki oji ten Entende? Ami é filis di tudu kes algen ki nunka ki ka tinha nada Ami ami é filis di tudu kes kes putus ki ben di baxu ki oji tene ki sa ta faze susesu ntende? Ami é filis pa kila pamodi mi N ka ten nada ki xinti inveja pamodi pa N xinti inveja ô pa N xinti siumis é si N ka faze ô si N ka ten ami N ten kula ami N viaja tudu kes país dja viaja más di 12 país N ten munti prémiu ki N ganha ntende? N ten munti tipus di prémiu nton ami N viaja pa 12 país N ka ten ki xinti i. N ka ten ki xinti inveja di ningen, Presidenti, ami é so pa un aplausu, Presidenti. Nton, pur isu ki kel-li é pa alguns algen ki sénpri ta duvida i ta fika ta fala bestera, Presidenti. Umildadi é tudu, nha mano, dexa di nómi, Presidenti. Presidenti, mi ten prémius di tudu stilu, ami N viaja pa 12 país, mi ten prémius di tudu stilu, nton N ka ten ki xinti nada kóntra ningen, ok? So sta algen ki nunka ten, ki nunka ka kuza ki bu ta fla, ma kela ka ku mi, bu ta ntende? Nton ano nu sta so pa nu da kel apoiu pa putus ki ben di bairro, pa nos tudu subi na vida, pa nos tudu nu sta baral, bu ntende? I nhos tanbe, pa nhos kontinua ta obi, tanbe si bo si bo é jovens ki ten bu talentu tanbe, pa kontinua ta fazel, bo ka para di fazel, bu ntende? Si bo é joven tanbe ku ta kurti son, bo ka para. Fla, N oia algun pesoas axa ki é pi dentru, bu ntende? Família, pa da pa da opinion konstrutivu, pa mostra mesmu pa pes nera li sin sa sai kaba pode. Bu intende? Bo di fui un algen ki da se da se opinion konstrutivu. Ah, nhos pensa ma sa ta ben entra pa nhos ben papia mesmu. Ai, pera, pera já. Ai, pa N pui algen. Pa N oja ki sa pi dentru. Família, sta munti pididu li. Txeu pisolamenti. Dexa-m ver. Se la mi ten. Não, tá bloqueio assim, que que já, vamos Bom dia, tranca fulha, tudo direito? E Salamita, tudo direito? Para minha música, família fala tudo cool. Tudo direito, graças a Deus, tudo direito. Sulamita, vou, vamos, E a outra própria minha opinião, deixa a opinião go o som que checa gosto de duas vezes. Tranco, já meu fã número um sempre foi, ok? Nunca vou pôr na bu live. Você é bom alguém tá estressou a cabeça no comentário. Para chamar a atenção de maior fã que nunca vou descobrir. Esse é lamento. Tranca, você checa canto que vou pôr primeiro som que vou fazer, que é o primeiro videoclipe na Cabo Verde, lá na um beco, com que as meninas trancam as folhas. Yeah, você sabe mas é que eles fazem que lança aquele bruta som lá na YouTube que bomba, que nem nunca esperava, tá bombeava. Você sabe a primeira pessoa que vai aquele som lá na Instagram polêmico era a Salamita. Primeiro que bombea o som é mim. Pergunta quem que você crê. Esta flow. Meninas, através de mim, começa a tá bombear o som mais ainda. Isso é pura verdade. Só que nunca tive a oportunidade de flow. Pô, a mensagem que tá respondendo e depois que você tive ganhar mais pessoas tá seguiu, nunca o alcança a minha mensagem. A mim tá sendo brincadeira com alguém tem que alguém, mas a mim que é o maior fã. Gasta pouca cabeça para morrer, tem cabelo morrendo, só na cozinha, né? E ela com minha puta na casa. E só na prepara um almoço fixe, sim. Ok? Continua com aquele moral, som é campeão. Tudo o som é top. Ok? Aquele outro que lança gosta do que você tá falando. Quer dizer, o popa no ouve um cheirinho, pode avançar nele para um abatimento só uma dor. Fica, vou botar canta top. Ok? Ah. Já falou som, já sempre falou para o marido, mas ele não deu couro, não. Uau. Não, que ele nunca sabia. O maior fã é Salamita, moço. O maior fã é tem nudez. O ele que ele conta que me perde Kátia Lopes, que era primeiro, não sei se você lembrar, o meu Instagram era Sara Lopes, que mesmo Sara Lopes. Depois, yeah, como muda nome para Kátia Lopes, por isso que tinha TikTok, tem arroba de Kátia Lopes. Através daquele primeiro Instagram, Facebook, Kátia Lopes. Então também partilha aquele vídeo, não estava é boa música, só para mim isso é verdade, ainda só mantém aquele conta que me perde 27 mil seguidores, gosta de 22 seguidores, 22 mil seguidores para maior me perder, você entende? Mas ainda não consegui alcançar aquela página para visualizar, então partilha de propósito, aquele vídeo está lá no seu som, para o checa. Desculpa, se tranca, nós meninos. Mano, te agradeço, de fundo do meu coração, te agradeço. Para nós, para morrer, você quer nós também. Gastava bonito em Chile, presidente. A bom pode pessoalmente, mas mano, isso que eu ouvi coisa que tá falando, isso pode ouvir coisa que alguém tá falando. Isso tem que convive com alguém. Já tranca, eu nunca antiga de hoje. Nunca antiga de hoje, mas MC Prego Prego também foi se fã. Não foi se fã também, mas só que antiga de MC Prego Prego na discoteca OP, que eu subi rapaz, com que mundo contente que esse tempo. Agora, eu vou te hoje que eu olho de perto, que ele ia criou já, vou te chontaracha, manca consegui passar com minha puto já. Minha puto fim de semana tá só comigo como está na instituição, né? Sábado, domingo, sexta-feira tá só comigo. Mas gosto também, já janta lá um som naquele mês ali. Hora que tá. Já tá lá um som já aquele mês ali, faz videoclipe também. E a rainha de Instagram, já. Aí, pô, a mim é brabo na live, então o nome rainha de Instagram, rainha de cinema. Yang, mas que guerra lá, que uma que guerra lá. Esse. Tranca, que escusa lá, esse, rainha, é, por isso que me põe o nome rainha Instagram, rainha cinema, pô, a mim que escusa lá, é assunto que sempre está bem incluído. Esquece aquela parte lá, para morrer, aquela parte de guerra lá é só filme, é só cinema. Então. É só filme, sim. Yeah, tá liga, mas às vezes tem alguém para torcer, mas olha, deixa eu aí. E. Tranca, minha, minha sonsa campeão, então mandou um cheirinho na privada. Yeah. Minha sonsa campeão, mas. E mais campeão, go! Eu sei, mas sulemita, errei de Instagram. Eu tenho que estar respeitando que as meninas. A menina Às vezes esta busca, mas às vezes está tocando a profundo para alguém por isso ser sério, mas não está querendo cobrar mais, olha. E. Eu gosto. sa ta kanta bu ka entra na kes Ya kuza tranka, li. abo go tranka, abo bu É sabe pa ki ser videoclip ki N tene tranka, ave Marias. Tranka, abo videoclip 880 ku tota chão. Ya. Videoclip é lume na casa. É ka toa, la bu ta fla, poxa, Solamita ta fla kel dia rainha di Instagrama, rainha di cinema, é ka toa ke pô se cabeça rainha, na videoclip go é não é, mas ela é rainha própria. Lume pa bem. Menina fla mesmo pa mate. Lume pa bem, lume pa bem como sempre, ya. Abo, você falou, pamodi bu ta curti? Da sa Bu ta so na bifi pamodi ami N ta adora essa vida, uau. N ta adora essa vida, uau, como sempre. Só que tem que alguns que ka ta ajuda, né? Ta kre estressa nha beleza, como beleza N tem ti demais pa N das um resto, só que ta ku ciúmes di nha beleza. Es ta começa a frustran, a venta relaxa, ma a venta larga-s lume. Ami É Por isso que N fla ma mi é lumi, ma mi ki é lumi, lumi, lumi. Na nha múzika ta fla mi ki é lumi, lumi, lumi. Bom pa sinema, ya. É, nha múzika sô ma tudu, mo. Ta mandau na privadu un xerinhu, mo. Ma tranka, bu ten ki ta responde mensaji pamodi eli dja N ten. Tranka, bo dja N ten 5 anu, obi li tranka fulha, N ten 5 anu atras ta spera un mensaji di bo, nen pa mandau un múzika pa obi N ka ta konsigi, pamodi munti algen ki ta mandau mensaji. Inda ka lansa nau, N ta lansa kel mes li, N tene múzika ku mi ki N da un xerinhu, un xerinhu na diretu, un xerinhu na diretu. Não, ta lansa kel mes li, já já, reprodutor di música sta so na acusa pa lansa som já kel mes li sem falta. Ya. Não, so gravason dja sta tudo ok, vídeo dja sta tudo ok, é so lançamento, moça ta quase é ka terminal pa N da publicidade, N ta da um cheirinho di publicidade, Dipôs N ta lansa-l gó. Kel mês li ka ta, kel mês li ka ta sai di kel mês li nau. É kel mês li pra ki lumi ta txol. Ke más un xerinhu sin pô gósi li es ka ta konsigi obi dretu. Oi Atranka, abo, abo e DJ Gelson ki, ki mandan ajuda ke dan di como, como mi nta obi si som sempre na live na da pa na badja e curti pa monta del kel mural na si música alguém ta pergunta ke batimento le di kenha ke remix le di kenha abo e manda um di presente kel afro kel afro ki sta na ki npoi voz Você entende? Kel afro, kel afro que, que dam pa canta nele, foi DJ Gelson que, que mandam. Kel melhor DJ dentro de Cabo Verde, ele é bom demais. É assim, bravo, bravo. Ya, Claro, minha mano, ele que foi fosse menino mulão. lá para dar aquele moral, ele é um bom alguém também, fixe, mano. Oh. Bom gajo, bom gajo. Ministro DJ Jackson, que eu esqueci DJ Jackson é melhor de Cabo Verde. É o único que é melhor, nunca pode ser melhor para nós, senão terá confusão. O único. Yeah. Já, passa assim. Bom, tranca, você vai tirar só doido, mano. A você vai tirar credo, que tem outro igual mesmo, ele é bom demais. Aí, Franco, obrigada pela oportunidade. Meu maior fã, moço. Aí, meu maior fã que nem nunca sabe, moço. Um Quem é? Aquele chama o nome. Aquele é Will Rasta. Vou só vou fazer entrevistas. Ele já falou que ele só lê, põe em cabo com Fruli Suíça, Joey. Ah, eu vou que ah, eu vou que escrever que ele Mo quatro, qual som que você falou? Não, Que aquele primeiro primeiro, que eu tipo, já como eu gravei, esse é mais suave, só que... Ah, aquele, aquele, aquele um desses, Yeah, mas aquele outro, aquele um desses. mas aquele outro também, a hora que, a hora que Yeah. yeah. vou ver um gravando na estúdio, até fica louco.